Díomh guys fáilte ras chuig Gaeilge Weekly agus episode nua an teachtain seo. Dus mí buchas as a bheith ag éisteacht mar scanách mí buchas as a bheith ag trúna isteach lumsa liam.learnirishonline ag leabhart spiúgan níos mó ar feadh leath ó ag caint píosa seafóds mar is gnách. Ach yeah, constá gachard guys, gachard go an seo. Is a vild me jerk rash, well, honnig my rash a rare, handy a rare ach tronon in ye really hard there cúga clog no sé clog ó Barcelona. Vi me in Barcelona for a couple law an Teirdín agus an ina agus an sin an Saarn vi me Salou or Salou nis am cin chuí really of fumnítre mar níl an tanam Spanish tá sé Catalonish no Catalan mar glíter an so. Yeah, Salou, Captain, an Tanamatar, agus vi an sin an Saarn le na Iberian Championships le Crave na Iberia. Mar a glíter agus actually hunnig mé cean jana gashki, cean jana awards a bhui lad mar uan. Sin an actually vi sé astrithe go Gaeilge agus sin an Gaeilge bhí Iberia ní féidir lo like whatever champagne na Spáine no Crave na Spáine a chur mar tá fearn bháin as an Portugal agus freisin tá fearn ó Gibraltar. So yeah, by make art arenas beginning for sin ach béidir an colla is mó no is fuidse a bhí agam riomh me héal no cean sanna the cuddly is mó riomh I me héal mar fric mé tá sin agus bhfuil marall goil an airfort cóh Congrach don caiair agus freisin just go bhfuil airfort agin an seo I gomráid le mar hempla nar tá mé ras in náliamh agus cap mé dul go blach lia nó go airfort na Sionnana gá ó clé laiad an streiciú áit an streiciú airfort ach an so marall goil cean agin agus tá sé comhééis gon dolas teach agus amach ó agus gotí an airfort like ceapam landal mé is cuihann am landal mé Zurich ag de chun a sé agus an sin bhí mé ras sa teach ag a fithe chun a seacht le chuig an nóid agus sin landal ag dultríd an airfort ag lurg an bus gotí an stad bus an sin ag tógal an rothór an leiscad an stad rothór a ras gotí an teach. So bhí sé híntaach arénas fric mé agus bhí mé géirí bhí sé deire deire an Premier League in nó bhí an rudí arsúil má le Arsenal agus Man City ach bhí an bua ag Man City sais gohéasca agus bhí is an lá daoine grá is sin chuntarlú ceapam rihra bhí an cuid smód a daoine arénos ceap siad go is am go dheothach Man City an bua is tócha agus fór siad ach bhí bhád níos mó sim agam marall gur sé an cléad déarnach a bhí ag Jürgen Klopp ag Liverpool agus méid rudí atá déanta ag an sin bhí mé géirí ní an cléthe ri eáil mar an nothing game really a bhí an agus bhí Liverpool dóhanáid agus ní an mór in arsúil ar an cléthaach níos mó taréis an cléthe ag dear an cléthe na rudí rinne siad le Klopp agus an sa send-off a thug siad dó bhí mé géirí sin eáil mar ceanta na banistóirí is fearr is stair na soccer is stair na pelle I mthirm seo agus cad déint aige sa Premier League agus in Europe agus in fearn sin Liverpool tá sé dul creid a bhí sé cosú le moment of history I mthirm seo chun an chance agam just an óráid a rinne sé tar éis sin cléthe a eáil agus an aglah a rinne sé agus an Guard of Honour a rinne siad le níomháin clapach a lán daoine difriúla sa fearn banistíocht is tóchas sa coaching staff atá ag dul atá ag imeacht an saor seo. Bhí sé sin go hinnta chun seans bh am fécinir sin agus cuirtní sé sin ag an beidir thugta clog na rud aigen am na Spáine agus bhí mé just róthirse chun fannach sús dúirt mé just rach mé le nap an seo agus caiisih cuimh na ríis ba méid leabhart bhí seo ach an méidir ri a rinne mé ar an Saarn agus méid ama a bhí mé ar mar chosa Iad sé híana ní arna mé tada ach an sin rúisi mé go lua máide dé Saarn le ag cethglog gus dtíar man an cola éis sin mar bhí is aga mó ba méid taistal ba mé ar an trein ag an cúplóir agus tún ar bhíiseach beidir faoi cailúach ar an trein agus freisin ag smaoine faoi an actual an sport an pelghailech agus gachar deile ach Yes, caiú chuin ar sin agus freisin chuí me deach an sin ihe Saarn éis na cluichí
agus níor sé an rud crackáilte rilí ach níorach beidir cuaig nó sé ó le chola agam tar éis sé sin agus tuirse an lá in dhé agus gachar eile agus an sin ag taiisteilné ar an bus ó Bharsláin agus Saló chun sa fiúmnítar an sin ag fan in for Barcelona so a lá rudí te friúla perfect recipe is tócha lá tuirse agus tuirse a cruthú agus bhí mé mothú an a thuirseach ar fad ach dúir sé just ra mé leid nap mar ní bhaimé an tapna bhhain se éon rud ach i gcónaí bhí mé explained ag an tá sé seo buganí an séach mar seans just tar éis orn ó go tá mé an dúiseach nó bheith mé rúiseacht agus bei sé dearchlog agus an sin ní bhaimé an dul chola ríis le haid an sais chola mór ar fá 8 óir nó 9 óir ar ach nó cúisi mé ag meáníthe agus an sin bhí arm dul go dtí leithas gotapaí thu mé as go dtí leba agus an sin bhí mé man chola go dtí 8 clog ar mátain so go thomláin seachas baran an nó ró beidir de chuig nóméid nó jet nóméid dú go dtí leithas nó ar an fón ar rud aigen ceapam rinne mé 2 óir 10 de chola facially in one go bhí mé cótarseach sin agus cóh just wrecked ach ceapan bhí sé bhád níos fearr chun é sinna dhéanamh an áit orintanta nar Harlaíonn rud aigen ag an deir seachtainna nó tá bhí gimmert rud aigen ó ba ar ihe sé dána bíon me nó rachna go dtíon an lab ag an am céanna mar scanách agus an sin bairm airí go luúa go 8 clog nó ag 7 clog le ha an obair ar an luúin agus sin tá tú fósáis ag gimmert catch-up an tachtain ar fad agus fiú ar an géadín ar an deirdín tá tú dul le haid naps agus gachar eile so a bhád níos fearr just rud aigen a dhéanamh cosú le mar rinne mise agus anis ag mothú bhád níos fearr ag mothú go thomláin freis agus óir sa sásta faoi sin agus reise sa bhéil agus i gcónaí treéis fiú cúpla lá thógáil in áit ag an eile ag teachtar eis go sa bhéil bíon mé níos buíochas an caiir agus an cí go bháilinn atá an caiir agus an aimseir agus ghfuil sé buganí níos muile freisin ná áit an eile sa Spáin cosú le Barcelona gach óir ar nó bhí mé macónaí Barcelona ar feadh thart ar gábhlíon a gach óir inis a héon mé ras an cóirdeáil nó an rud a dhéanamh cosú le cad rinn mé an tíir seachtainna seo bíonanta sem just céóh níos am bhfuil sé ag airí níos idirnáisiúnta maithíonn mé go bhfuil sé i gcompráid le nuair bhí mise macónaí an sin is tócha an céad bhlíon nó an céad bhlíon go le a bhí mé macónaí an fós bhí COVID arsúil nó bhí sé beidir an bhlíon tar éis an pandéim so beidir mé eile sin bhí sé níos áitiúla maithíonn sé inis ghfuil sé anna idirnáisiúnta ghfuil an béle leabhartha in áitina sa caithear nachrá sé leabhartha ribh seo agus ní heithníonn sé ceap ní heithníonn sé lom ar an level céine a heithníonn sé lom cúpla bliain ó hin gan ná so ní sásta hí san seo sa bhfuil tar rudí bugan níos ciúne bugan níos muile ag fós ag an am céine tá a lán rudaí ar siúil nílas ag man bhfuil se bhán é sin an clúisteáil sa cúra ceapan nach mai ag beidir go mai tá cúpla aine anis i crothú nead nó níos am bhfuil sé crothú nead ach tá siad ina gcónaí inis i mar na beag idir an fuineog sa seomar seo agus na blinds tá an blinds an seo tá siad an tíomh mu and then actually go leis tá sé idir an fuineog agus idir an fuineog agus an balla agus tá barna beag ag dul tús gotí an sílálas dó an jean agus tá siad ag fannacht an sin agus tá sé i curastam go mór camerará mé chun rud ag gana dhéanamh faoin níos déanaí mar leúpla seach den nús fiú orintanta marall ghfuil me heomar colta dear canacha leis an sais ifig seo nó an seomar breise orintanta cúig nó sé clog bín siad ag sreicú agus ag déanú is doch ag déanú turin agus bín mé an sin na rúiseacht agus gachar eile nó fiú nar bhín méid déanú podcréile bín siad curastam so tá sais wire mesh in aice leis an fuinneog agus ceapan just ghfuil mé chun an wire mesh sin a thógáil agus an sin an barna sin a clúdach leis an mesh seo mar níléon sais bailach eile agam sin cean eile rís níl saman ra bhna é sin a clúisteáil ach chuí sé beidir thuúla sé mi sé ag labhart faoi agus ará go maiid de driblóid níos déanaí mar caiimé sin a clúda mar just ba si ag gcónaí ag teach ag sig dul ríis agus freisin tá cúpla cara ag teach sa bhfuil an deir seach an seo an fannachlum cúpla cara as éan agus neach mé iad le tam lenús
So ba siad san actually ag fannacht, well sin an plan ba siad san ag fannacht sa seomra seo, so caiith mé é dhéanamh níos deiseach freisin caiith mé bheith cínte nachil just cúpla aon in na gcónaí cúpla méidir wethú i gcónaí just ag déanamh tuireann agus ag cur isteach orthú. So caiith mé sin dhéanamh níos déanaach. Arénas, bhí mé thuas sa ló le an championship seo an cuí oibríonn an Gaeilge chun seo sa Spáin. Is maith le mé actually an cuí oibríonn sé mar tá trí réithún difriúil, so tá Andalusia, no really, in other words, deisceart na Spáine agus deisceart na Portugáile. So sin an ceantar nó sin an sra ina bhfuil muide, so muide Marbella, Malaga, Gibraltar agus Lisbon. Agus an sin tá sra eile nó ceantar eile Central East, so sin just Barcelona, Madrid, Valencia, beidir bhfuil fear na Gaeilge as na Cathracha níos lú, beidir Zaragoza agus Bilbao ach ní mé cínse an bhfuil fear nach RÍOMHPHOST nó bhfuil an méid sin éannig ann an fear na crothú. Agus an sin tá Galicia. Agus tá Galicia do creide, mar like Galicia, beidir goil se bh explain, bh cén Cathracha dá i Galicia. Barely any. Like tá Santiago de Compostela ceapam sin an tanamatar sin an áit Cretan an Camino de Santiago, so beidir thuúla se faoi sin. Ach ní cathair mhór ar churbe tá sé bhád níos lú ná Seville, mar hampla nó fiú cathair cos le Malaga nó Bilbao nó San Sebastian ó bhád níos lú. Agus fós tá neart tradiisiún acu sa Gaeilge agus fiú an seach na seo hí cúpla fear an gobunsaach an na Iberian Championships, bín sé gobunsaach an senior nó an sinseir sin gach fear na bhuain as gach ceantar difriúil agus an sin gach fear na Cretan sa dara áit I gach ceantar difriúil sin siad a ríscadí na Iberian Championships ach le haigh an craibh idirbheánach, so for the intermediate championship. So bhí muid an sin le an idirbheánach ach sa sinseir agus an idirbheánach bhí fear an sin ó Galicia. Lá na Spáinnig níorach méidir ladamháin nó beidir birch ó muinte na hÉireann an sin. So bhí siad ag leabhart go thomláin as Spáinis nó orintha Gaeilge an teanga eile atá acu thuas an sin. Agus bhí siad ag chéintach, dimar muinte in fear an cintanam bhí acu Estrella Vermella sa céad cluiche, agus bhí muid ag smaoinmh lá na Spáinnig tá neart éireann ag agin in fear an beidir 6 nó 7 ar Ba mis ceirclóir ní bhain level reward ba mis an na bu alga híscan seo. Fuoi muid le pointe bháin agus bhí an táirín, bhí siad san níos fearr an muide gan dása cluiche sin. So, chuir sé sin, agus níor siad san an mar an éireann is fearr ó Galicia. Bhí fear an eile dar an fios de brogan a bhí gimmar sa sinseir. Bhí siad san anhhair fad ba bheog gur bhuaigh siad in Lisbon, agus bhí Lisbon mar an fearna a bhuaigh in our geanta féin in Andalusia, in éisteacht na Spáine agus in éisteacht Iberia. So chuir sé iontas an méid tradiisiún is tócha agus an nasciid ar éire agus Galicia agus is tócha méid clachtú ar ina siad agus céicmh minic a bhíonn siad ag tréáil agus ag immert agus gachar eile. So bhí siad go hinnta agus actually ba bheog nóir bhuaigh siad in Barcelona, freisin Barcelona an éireann a bhuaigh an Rodolán sa idirbheánach ar éinos in the intermediate. Agus cúpla rud beidir difriúil agus féich an chance acu an dáchlathe a bhuachan segus an rud omlan a bhuachan seach. Bhuaigh muid an uireann sin ó Galicia, cailmuid an Barcelona agus an sin Marianach ráach trí uireann sa idirbheánach bhí Madrid chun teach ach an sin they pulled out. Gona such ní sin an teach ní an imirí acu. So bhuaigh muid le Galicia nó an uireann as Galicia. Cailmuid le beidir 9 ó 10 buinte in Barcelona agus bhíar immert in an rís sa cluiche ceannis ach cailmuid rís ach just le ceir faointe bhím actually ag buachan sé le ama ach an sin bhí dan láidir go éis sa céad cúpla nóid gen dara lá ach bhím an bhródul ní raach aontain a dreig agin agus sin an seo tá sé 11 side níl sé cuaig duine deag mar cúgar duine deag go leisceil mar bhíonn sé ras an éireann. So bhí me John bhródul agus rudimiid ar níhil réili agus ní mór an ddíime arn taréis an cluiche. Béidir dúirc taréis an cluiche bhí ach taréis táil just dúirtmid bhí neart cluichí an séifse seo a chailmid agus dúirtmid taréis an cluiche bhí ar an níos fearr bhí ar an din níos fearr an sin we didn't do ourselves proud agus ruir mar sin ach ar an saithairn ní raibh ag tuairteach ar churbe mar rinneid ar níhil rinneid gachrad
gramid lá déanú agus is mór an trúra nar bhuaimid teach bhí Barcelona anna láidir agus beidir ríis ag dul arás gotí an pointe luí mé níos luútha faoi Barcelona agus cé go bheidir náisiúnta atá sé agus méid éarnig atá ina gcónaí an sin freisin inis bhí sé dulcréid mar bhí muid ag imirt sin Barcelona B. Bhí Barcelona A craibh sinseir agus bhú siad é sin freisin. Bhú siad craibh sinseir in na man freisin na women's senior agus bhú siad craibh sinseir idir bheannach na mion. Or go leis craibh idir bheannach na man the women's intermediate. So bhú siad an ceir rud like the quadruple as an ceir comórtas bhí arsúil freisin bhú siad an cuideas móid na MVPs agus as player of the tournaments in gach ceann. For actually lad mo éireann for an Sevilla an MVP sa craibh idir bheannach na fear agus bhí sin an tain ceann hui an tain award nó an tain trophy nó aonrad a hui go aon duine seachas an irin nó na fearna ó Barcelona. So bhí muid ag imirt na Barcelona B. So bhí cúgur nó 6 duine deag an fear an A ach fós ag buint na daoine sin as taking out all of those people fós bhí cúgur nó 6 deag an cuideas mód dómh éarnach ag imirt le haid an fear an B agus bhí siad anmha ar fad bhí siad níos láidir nó muide. Bhí sé deachar mar an óid tá sláid dúrachanacha le Barcelona in seach orga le ar an trein agus bhí le muide bhí sé bhád níos nó dúine bhí sé bhád níos deachra agus bhí an daoine nachrá in an teacht an madsan so nó ar madsan ní an fiú Gaeilge leir méid leir an Spáis agus an béle an dear seachtainna ar fád agus tá méid déanú an tafaidú seo ar madsin dé luúin ach ar not a bad complaint to have nuair atá seansad na teanga go sa friúla úsad gach lá iad a héal. Ach bhí sé géonnta agus sin dear an séisir an seo leis an Gaeilge so buna mé an taithmheas tháinig mé gus bhí ag an fearfeig an deis agus is tús míhearfómhan a fiú dear mí bheán fómhar nar bhí an séisir ag tosú ceapan béidir chail mé machar an céad dá session trainal ach a dtí sin bhí méid le fáil agus thu méid go bionach gach ceann imlíonn agus méid creach a bhí agin agus cúpla thuras go Malaga, thuras go Lisbon, thuras go Gibraltar, tournament agin an seo Seville ag dul go slá ar an deir seachtain a méid taistal a bhí agin a méid creach ag an trainál agus ag cléichí difriúla fáil fiú rudí go le half-sips agus gear nua agus rudí go le sin agus an creach ar na íontá mach ag na deir seachtain freisin. So lánsásta hon creici chuir leis an séisir seo agus ba neart cryptní jazz agam ón séisir seo gan dáis ag bogú. Alright. Seach sé sin ní ceapan i gcónaítá dá pointe sa fud chéile a bhfuil bhíon méid leir trí tuba go bháin ar feid cúig do deag a siad crítium agus a gcónaí ceapam Germanlína. Seach sé sin níl le mórnar siúil bhíon mé i gcónaí ar táirt le éisteacht leatréid a ríis agus a ríis agus caiithim mé é sin a dhéanú leis an obair ar an óí leis na podcréaltaí agus fiú freisin leis na físeánaí agus rudaí ar na mion síalta. So is tugann tú faoi deara bhád níos minic agus bhád níos éasca na rudaí a bhíonn tú grá a ríis agus the mannerisms is tóca agus chuir adá agus fiú mis mar chunna ceapam tugann faoi deara go héascó ó chuoine eile na mannerisms tácúb so beidir double an sin ar bhí mé ag fécant ar an féin ó géisteach arás lom féin. Tá bealsás le cé go bhéasca tá sé chun an podcréile seo a dhéanas le látá an Johan le is cuibann am ceapan béidir ar an agrán cúpla seachtain mai hin chun blian amháin Gaeilge Weekly a marcháil bhí méid leir faoi seo le ar thustí mé amach le Gaeilge Weekly agus seo just blian ó hin nó dúnaí níos mó mé aibreán 2023 thóg sé an méid sin ama chun fiú episód amháin a chur amach mar níor clógam faoi an bug airí de software agus an cuias fearr chun é a úsáid agus sin editing agus bhíar an éisteacht le gach nóid an fudcréile chun pí na gáh bhaint amach an seo san siúd agus an seo. An is tásáis choras ná tá próséis a bhád níos éasca agam so tá níos éasca gadáid faoi sin agus an chuí atá se agam an is agus cosú le gachrad mar leis an obair tóca agus ggóirí mar leis an agurthireacht agus freisin le rudaí an mion ó síalt agus just gnéthe difriúla le obair is even lom go bhfuil be an rudaí i dhéanú bhád níos
Níos éisce níos sin an focail ceart ach níos tapúla agus ghfuil níos mó am siar agam agus ghfuil méid an na rudí céine churmach agus an méid céine nó an cuaití céine de rudí churmach ach bíad arm níos lú anna a chathú ar nóí mar just déan tú níos tapúla agus fáin tú níos clachta agus bíon tú níos clachtaithe le gachar tar éis tána. So sin é seach sé sin níl mór an eile mar dúirt méid cúpla cara ag teacht go sa bhfuil an deir seach anna seo, so ag tanú lei sin is even am just bhí se agam beidir ó nó gá ó rih seo le nervhí mé i mar sláánna tháinig ma dhearthóir ó bháin ar fá 3 lá nó 4 lá agus an sin bhí éigrán go bhfuil fé 3 actually an seachtain céine ceapam a thosaigh mé an podcréile Gaeilge Weekly tháinig cúpla cara agus thug siad cuairt arm i mar sláánna agus bhí siad ag fannachlóm ar fá deir seachtainna fada agus i gcónaí bíonn sé híntaach mar so is tá gá fá tíhrúil cean amháin tugann tú faoi dear a lán rudaí faoi de chathair féin níos sa bhí mé ach faoi sa bhí nó Barcelona nó faoi náit bhfuil mé inis sem a chónaí tugann tú faoi dear a lán rudaí agus bíonn tú níos buíochas rudaí mar is féidir leat an chathair eáil ó súla daoine eile mar hampla an bhirt cóirde atá ag tart cuirtear man deir seachtainna seo nó bhaid ag tart cuirtear ní rá siad riomh is sa bhil so bhaid sin céadúir bhaid siad an seo agus déanhí muid na rudaí is fearr le dhéanamh sa chathair agus beidh sin an chathair eáil agus ba perspective nua beidir lán rudaí nach bhíon mise ag smaoinmh futhú agus a lán rudaí beidir go mí mé ag déanamh talamh slán orthú ba siad san ná rudaí sin eáil agus ba siad ag leabhart faoi agus le cúna dé cé go bhíonach atá an chathair ná tá sé go le seo nó go le sin agus fein tú perspective nu agus tá sé sú le bheitráise sa bhil don céadúir ach freisin níos mó ná sin nuair tá tú cathú deir seach na fada le burt cóirde atá an seo ar nóí ar leon sira tá sé sú ghfuil mis ar leon sira mar rachiimiid amach agus déanaimiid na rudaí is fearr rachiimiid go dtí an ordag leis na rachiimiid go dtí Nís an áhain agus baimid an áhainna eáil agus cé go bhálainn atá sé sin agus beidir ba jocha í necha leis an áhain agus rachiimiid go dtí cúpla áit an bháil le chun bí bheith agén agus gachar eile so ba sé go deas an rudaí sú le sin a dhéanú agus just is tó to live your best life mar ar fá beidir go sin buganín cringe ach tana bhain just na rudí seo sa bhfuil tá se an ééis go just ráid mé sin níos is déanaí nó lá an eileach nuair atá de cuairte ag teach tá bhí gurí seo ma is tócha a spáintómh agus tá bhí gurí déanamh cínsa go muí si tanamh go muí si tanamh as an am uach go seo agus ba sé ionach so ag cnú go mór le sin agus ag tanú go mór leis an crachmhagin agus mar dúirt mé neach mé iad le tamil Nús tá lead amháin in chonaí i London faoi láthair agus lead eile i níos Zurich ach St Gallen áitetá. Tá sé congrach de Zurich ar éon san elvéis so ba sé go deasagus ba neart cracha gin just le cúna dé ní bhaid aon feiblaú leis na Chelsea agus gachar eile agus fanní siad an seo sa seomra breise nó imime ifig mar ag glítear ar orda an seomra breise go dtéir seachtaire agus i rithna seachtaire an ifig sin an chuí an perspective nó an dearcha agam sa maidir leis an seomar seo. Agus neart rud eile siúil fiú an nocht le gneo de luúin ach bairm dolamach agus buil le cúpla cara níos déanaí mar tá lead amháin ag fágáil sa bhil ar an géadaín ag fágáil well a hain saor ar rénos ceapan ba sé ras mí bheanfóver agus mí dhearfóver ach tá sé galrás go bailach clia ó bhfuil sa cilceannig so ba sé cathú písáme cilceannig písáme im lá clia agus le cúna dé ba sé ras is sa bhil an sin dúirt sé go bhaid sé mí bheanfóver leis go mí bheanfóver agus mí dhearfóver so ba sin goras búla leis an nocht ach freisin bugan í bránach chun sláán ará leis ach sin mar bhíonn sé tar éis cúpla bliain sa Spáin go háirthe le daoine idirnáisiúnta fáin tú clachtaithe le rá sláán le daoine tá sin níos éascaile den éigen cosú le an lad seo a bhaid mé ag rá sláán leis an nocht marall go ba sé ras nó fiú man mai sé ras ina chonaí an seo ba sé ras ag tart cuirtear in gomininic agus gachar eile ach le daoine eile tá sad go háirthe mas as America iad nó áitina beidir tíomh mu Gen Europe tá sad
okay, nil tú an na daoine seo ag gal éis nó fiú beidir orháin iad a héal so níos sé mar an ggéine ach. Ja, tar éis cúpla bliain seo, tagan a lá daoine, téin a lá daoine, tá sé an focailínta go méile transient, thula mé den éigen cúpla mí ó hin. Ag déanamh chuirsís an sa situation an seo leis na airnig nó le daoine idirnáisiúnta sa bhéil agus ag tá sé anna transient, Bhí sé leabhart ar méile, ní sé leabhart a Gaeilge ach ceappa focail iontacha sin tá mé an cuimhnú ar sin gan deas. Is even om there tá duine éigen an like just an focail fearfa úsáid ní focail like anna ór agus ní fiú é a bheith ag úsáid focail le méile nach digan daoine eile fáin túna focail sa folklór agus tá sé like okay beidir goil sé sin iontachain situation seach ní fiú é man bhfuil aon duine an é a hiiscint an rud céine le lán focail agus focail nua aimsithe sa Gaeilge ach nar tá duine éigen an focail cosú le sin úsáid bhfuil tá is ag bíonna gach duine cén cíal atá ag transient agus tá sé ná é úsáid le situation mar sin tá sé fearfa tá lán meas agam nó lántais tá lán meas nó admiration agam ar daoine cosú le sin agus daoine bhfuil an é sin a dhéanam. Ach ag duine sin an 8 cúpla ag teacht ag an deir seachtainna Ska mé bugan í nobar a cheanúidir inis agus é sin agus mar bhreithláag teachsú sa cúpla seachtain so tá mé gagur rud ag an le sin agus lá rudí mar dúirt mé is íomh am an tám seo an bblion a fiú a lá cléici ceannis sa fel sa soccer agus bíon an creid pe lena héir ag tosí freisin bhí gáileh ag immert an sin ag an deir seachtainna an deire I mór na trá ag an na gáileh san nuair an sean agam féchann séir mar grammating immert an sin is sa lo ach le chuna sé bain sean an beidir an cuid eile an craibh eáil agus an cuid eile an craibh agus gáileh ag buchant a céad sra nó a céad craibh ile na héireann le cemid blian tá is gohfuil sa hain so níos mó ná fithe trí bliana is fithe ó nar ruí gáileh don óir dhearnach. Ní an óir dhearnach ach an óir is déine deirimiid é sin. Ach ceapan go cruig nóid mé an is guys ar éonos tá neart rudí ráit agam ach le cin na dé faoin sibh taitmh as an podcréile agus mars gannach má táú géirí a bheith jaagháil léine ar learnirishonline is féidir le dul go well ar an RÍOMHPHOST liam.learnirishonline@gmail.com freisin táid ar YouTube learnirishonline ar YouTube ach na bhí méid fécant ar an trachtarach daí minic an sin so méid sin is fear teachtarach a chur chuiginn freisin ar instagram.com/learnirishonline agus freisin gachród mar scanach ar an si ridgelín má tá tú ag fólam na Gaeilge. Míle buchas guys as a bheith éisteacht ar ríis agus le roimé leat mar le roimé liv le cuna dé tá níos mó na duine bháin ag éisteacht inniu le roimé liv an seachtain se thugann le episód eile agus an episód dearnach a bhaid agén an bhí seo. Gur míle maigí sláán agus beannacht.